Yawg, koj mus dab tsi os? Hlais nplej los? Es koj ua nplej qhov twg na? Kuv ua nplej ua rau nram kwj ha nram puag nram kwj ha no. Es koj cog puas ntau thiab? Hlais nplej, ces muab tas tsis tau cas, tsaus noj ib xyoos npaum. Es koj ib leeg mus los? Niam pog los qab teb tsis sawv cas nws tsis pom tuaj, kuv tuaj lawm ces nws ib yam mam lawv qab tib si. Es neb ob leeg xwb los? Hlais tsawg hnub thiaj li yuav tas? Hais qhov me tsib caug hnub xwb, ces qhov ntau tib si mas ces hais 10 hnub xwb. Nej saib no tus yawg no, nws twb muaj hnub nyoog li ntawm, yawg koj muaj hnub nyoog li cas os? Hnub nyoog, nej laij seb puas thaum uas 1930 los rau tam sim xwb mas. 1930 los? 1930 mas. Laij los rau no ces nej cov paub li nej laij ntawd, nej yuav paub, nej yuav paub. Kuj muaj ntau xyoo kawg nkaus tab sis mas nej saib na, tus yawg no nws muaj lub dag zog pov. No ua kwv tij laus ib yam ces tuag tas huv, tshuav yawg Vam Xauv rau seb kuv mus. Nws laus kawg nkaus tab sis nws tseem muaj lub dag zog khov khwb kho li qhov nej pom ntawm no na. Hnub no nws yuav tuaj mus hlais nws thaj nplej no na. Hu ua pha es tus yawg no ces tshuav ob leeg nkaus xwb na. Tshuav ob leeg ho dua li cov ces twb dua toj dua dawm tag lawm. Kuv yuav tau nws pog luag no los kuv tseem ua peb tug me nyuam thiab os. Tab sis tus me yau, tus me nyuam tub uas yau nws ho xiam lawm es tshuav ob tug me ntxhais. Ces koj yuav tau tus niam tom no los ces tseem muaj peb tug me nyuam ntxiv thiab yog? Yog nyob txhob, cov tub txhob cem cem txhob muab tshuaj haus ntshe ces muaj tsib tug plaub tug. Heev kawg lawm. Tus poj niam yog tus no ntag na. Pog neb mus hlais nplej los? Neb ua nplej qhov twg os? Neb ua puas ntau thiab? Ntau tsawv thiab los? Tab tias hlais tsawg hnub thiaj yuav tas? Li ntawd ua tsaug, ua tsaug pog. Tus no yog tus yawg puas tas tom no tus poj niam na. Twb muaj lub hnub nyoog kawg nkaus los tseem tau mus khwv thiab vim txoj kev khwv xwb, yog tsis khwv los kuj tsis tau noj thiab na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, kuv coj nej mus ntsib ib tug yawg. No yog ib tug uas muaj lub dag zog thiab muaj lub laj lim tswv yim los yog lub peev xwm kawg nkaus. Yawg, koj lub npe hu li cas yawg? Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Lauj los? Koj muaj hnub nyoog li cas ne? 78 xyoo lawm los? Ub, 78 xyoo tseem muaj lub dag zog kawg nkaus na. Es yog ua vim li cas koj sab tes ntawm koj ho tu lawm? Vim thaum kuv muaj kuv tus yawm yij, wb mus tsham ua si no tus yawm yij ua phom txoob nrov tuaj raug tsis coj mus rau neeg txawv teb chaws tsis muaj qhov xam maj kho thiaj li kho tsis laib thiaj xam maj muab txiav pov tseg xwb lauj. Xam maj ua tsov ua rog ntawd los ntag lauj. Xam maj xoom kham ntawd ntag yom. Xam maj xoom kham puag thaum ua tsov ua rog heev heev ntag lauj. Yog li ntawd ces tej zaum twb ho tsis xiam li no thiab. Yog lawm lauj. Tej zaum yog tsis li ntawd tej zaum ho twb tsis zoo li no kuj muaj yom. Tsis muaj xab maim ntawd los txhob kawj tsov kawj rog, txhob ua kev nyuaj siab ntau qhov ntau yam tej zaum ho twb kho laib thiab raug me ntsis xwb thiab. Yog li niaj hnub no koj khwv noj khwv haus koj ua liaj ua teb los yog koj ua dab tsi xwb? Khwv ua liaj ua teb yug tsiaj yug txhu xwb los lawm. Tu tsiaj tu txhu xwb yom. Li mas, yam hais ho txawm ho zoo li cas los tseem tshuav tub ki coob coob thiab ces muaj li cas los mam li ho maj mam sib ntxeem sib ntxeem rau lawm. Yus laus ces kawg yeej ua mus li ntawd xwb thiab, rau qhov tias tsis ua li ntawd ua tsis laib ne. Yuav tau siv dag siv zog siv hlwb me ntsis thiab, yus tsiaj yus txhu thiab, tsiaj txhu los tsis muaj chaw tso lawm, yug tus no tag ces ho muag tus no tawm ho yuav tus tod nkag rau xwb thiab no. Laus lawm ua tsis tau dab tsi ne. Es ua li koj tshuav ib sab tes li koj yog kam yos hav zoov ne, koj ho puas tseem nyiam yos thiab? Hais txog yos hav zoov tej mas yeej tseem nyiam yos kawg tab sis mas yeej tsis npaum li qub li lauj. Yog koj tshuav ib sab tes xwb no koj mus yos hav zoov koj tua phom tau thiab mas? Tseem tua tau raws li siab xav ib nrab thiab lauj. Yog li mas kuj tseem tau thiab na. Tus yawg no nws tshuav ib sab tes tab sis mas nws kuj muaj peev xwm kawg nkaus na. Yog hnub twg khoom thiab muaj sij hawm no kuv mam coj nws mus tua noog rau nej sawv daws tau saib na. Na yog li ntawd ua tsaug na. Kuv coj nej sawv daws saib ib tug yawg uas muaj lub hnub nyoog kawg nkaus li lawm thiab, tiam sis nws kuj tseem muaj lub dag zog khov khwv kho thiab na. Nyob zoo os yawg, koj lub npe hu li cas? Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Lauj los? Es koj lub hnub nyoog muaj li cas os yawg? 110 xyoo los? Muaj hnub nyoog ntau kawg nkaus tab sis mas kuj tseem khov kawg nkaus thiab na. Kuv phav neev ces tshuav kuv yij Nom Tub Lis tom no thiab kuv xwb, cov ces lawm tas li. Tshuav yawg Nom Tub Lis tom Hmoob Lis tod puas yog? Ces tshuav nws thiab tshuav koj nkaus xwb yom? Es ua li yawg, ib yam hais pog ne, pog ho puas tseem nyob thiab? Pog lawm los? Nej saib, tus yawg no nws twb muaj hnub nyoog yog 110 xyoo lawm, tiam sis nws kuj tseem ho muaj lub dag zog khov kho yam li qhov nej pom ntawm no thiab. Nws kuj ho tseem mus saib tau nyuj noj zaub los yog ho mus de puas tes zaub nyuj tau thiab na, thiab nws kuj ho tseem zov vaj zov tsev tau thiab. Es yog li niaj hnub no koj nyob hauv tsev, cov tub nyab mus nram teb tas koj tshuav koj ib leeg nyob xwb los? Tshuav koj zov lawv tsev thiab koj ho saib nyuj nyuag dog dig thiab yom? Es koj yug xyoo ib txhiab dab tsi? Xyoo uas yug mas tsis paub tab sis uas thaum uas 60 no ces pog wb twb muaj xya leej me nyuam. Yog li nyaj koj tseem khov kho tsawv vom, mus kev nyaj tseem khov vom yawg? Nrim pas xwb tsis khov kiag li. Tsis tau pas ces mus tsis tau kev li os na. Li ntawd kav liam yawg, li ntawd los ib yam hais tseem tshuav tej tub ki coob coob thiab ces kav tsij ua lub siab loj nrog lawv nyob thiab. Tseem tshuav ob peb leeg ces ib leeg nrog ib leeg nyob ob peb hnub los nyob thiab na yawg na. Ib yam hais los laus los txhob khwv khwv thiab, ua lub siab loj thiab, tseem tshuav me tub me nyuam coob coob thiab ces nrog tus no nyob peb hnub kho siab ho mus nrog tus tod nyob peb hnub no. Cov lub kuv yog koj txiv thiab koj niam nkawd thiab niam hlob Tsawb lawv xwb. Txiv no tuam lawv ces lawv mus nram teb tsheeb vaj thiv los lawv yeej tsis paub tias yus txom nyem hauv tsev li os tej tub. Es yawg ua li koj ho noj lab dab tsi rau dab tsi os? Kuv noj tsis tau dab tsi kiag, kuv noj khob noom xwb. Khob noom koj noj tau hom twg os? Kuv noj tau khob noom khaib xwb. Li ntawd. Li ntawd ua tsaug na yawg na.